Nurẓem i imussuten d twuriwin n tsutlt tis kkuẓt n unmuggar n useknu n wargan ɣ tmdint n Bwizakarn ɣ liqlim n Uglmim, s kigan isyafaten n tumert. Tasutlt-ad n usggwas-ad gis tukt n imaynuten, slawan akk lliɣ tessnbgi inbgiwn ɣ tukt n tmizar n umaḍal. Amussu-ad iwsn gis mnnaw imsdggarn n tnbaḍt, inamurn d win tsga n Uglmim Wadnun. Lmihrajan-ad iga ddawra-ns tis kkuẓt, yaɛni iga nssaɣ-as asdus n tmɣarin, yaɛni التمكين الاقتصادي للنساء ضروري التنمية الإنسانية. Lmihrajan n usggwas-ad ijmaɛ bin lmaḥalli d lwaṭani d ddawli. Illa gis tukt n dduwal carknt gis, illa gis tukt n tɣawsiwin, illa gis maɛariḍ ttaɛawuniyat lfilaḥiya, illa gis lfiraq lfanniya, illa gis tburiḍa, illa gis ttakrimat i lɛadad n ḍḍuyuf, illa gis lmaɛariḍ lfilaḥi, ijmaɛ 100 n ttaɛawuniya ɣ muxtalaf ttaxaṣṣuṣat. Xirat ljemɛiyat skert ɛla asas, awwalan, ad tɛref s mass n cajrat largan. ثانيا، بأنه بويزاكارن باش يسنفع الإشعاع الاقتصادي، لا من ناحية الرواج الاقتصادي، لا من ناحية التعاونيات يسنفع، يعني، الحق بأنه أد سكرن التسويق للمنتوجات نس المحلية، يعني، أد فغن س الأسواق، سكرن الشركاء الأسواق الدولية. Anmuggar n useklu n wargan irẓem timeldiwin i tukt n tmawasin d tmesmunin ad fsrent tiyafutin-nsent mnid n inbgiwn d isebbaben. Ɣmklli isker tamazzalt n ussemɣer n uneɣlaf n usezref f tuggas d twuriwin lli isker. حرصت على المشاركة في هذه الدورة الرابعة لمهرجان ظلال الأركان هنا في بويزاكارن للتأكيد على سياسة القرب وعلى التواصل المباشر مع المواطنات والمواطنين في مغرب العمق، والتواصل والاستماع بكل إيجابية لتطلعات الناس. Bizakarn lli igan taggurt n tnezruft dars amezruy meqqurn ɣ tnezbayt d tɣerma. Tɣawsa s zun timazzalin-ad afad ad tennurẓem f uggug n tanfalit d ubuɣlu n imezdaɣen-nnes.